Nakapimpintas dito nga lesson ngayon nag-share kada kayo kakabsat. The third lesson from our series, The 7 Powerful Ways the Love of God Transforms the Believer. Ado dagiti banag ti panagbiag nga makaapekto kada tayo kakabsat. Ta cellphone, makaapekto ken ka. Iti kwarta, no adu kwartam, awan kwartam, ada epekto naging kadeta. No dagat Pilipinas, it affects the way you live. No mapangkad ita Hawaii, it also affects the way you live. No dagat Pilipinas, mabalimut agsagsagawi yung agpagnapag na dita lang langalang. Ngam no may katahawayang gagabsat hanga sa gawi siwen, agas asog kan. Gaputi adu nga puypuyat ken adu nga ut-ut nga marikriknan iti bagi. See, there are many things in life that can affect us. Ngem tinak ibaga kada ita nga malem gagabsat ket ti ayat ti Dios. No kasano nga ti ayat ni Apo Dios ket apektaran na tayo, balbaliwan na tayo. Ket may katlon nga series tayo kakabsat. The lesson 1, no ti ayat ti Apo ti agari iti biag mo. Mapukaw mo ti isem kadagiti na inlasagan na ilubungan nga aramid ken dakes nga aramid. You will deny worldly lust. May kadwa na adal tayo kakabsat nga no ti ayat ti Apo ti agari ken ka saan nga ti lubong ti ayatem. Saan nga ti material things ti ayatem. No di ket ti Apo iti ayatem. When you begin to realize how much God loves you, you will love Him in return. So iti day timot nga malem, ti lesson tayo kakabsat is when the love of God rules in your heart, number 3, we will overcome all things. Daytoy kakabsat ti maysa nga kadaklan nga nakapimpintas nga mensahe nga dapat mangagante nga Kristiyano because we talk about being an overcomer. Now, what is the meaning of the word overcome? Overcome. The word overcome means to succeed in dealing with a problem or difficulty. DJ agbalegi ka nga mangsango kadagiti problema ken difficulty. Sino kada kay ti adot problema na itatay? Tayag naman ti ima na? Ado problema yo. Difficulty. Sino kada kay ti adda pakarigatan na itakakabsat? Itayag na ima na. Okay. So to overcome means to succeed in dealing. Like, awan ti biag kakabsat, adot problema, adot difficulty. Nang runa no Kristiyano ka, makita yun to deta damdama. Ngem, ti question, kat saan nga, no kasanot kadakkel ti problema, mo no karigat jay difficulty. No di kat kasano nga ma-overcome mo deto eh. Because no hamo nga ma-overcome kakabsat, si kamot nga rod iti madagsenan. So kadot tao kakabsat, pati Kristiyano, kala nakadagdagsen ti panagbiag na, because di na mo nga overcome ti problema. Di na mo nga overcome dagiti pagarigatan na. So, ti ayat ti Apo, ipakita kada kayo, no kasano nga DJ panagayat ni Apo Diyos king ka, ket iso iti mamagbalin, mangtulong ken ka nga mang-overcome dagiti problema ken pagarigatan ti panagbiag. Detat gidyat nakakabsat no daka iti biyang ti Diyos. Kasi aming nga tao ada problema na, aming nga tao da difficulty na, ngam ti pagsayaatan na kada tayo, adda ni Apo Diyos kada tayo. Ngem uray adda ni Apo Diyos kada tayo, no ditay ammo kakabsat, iti panangitap, amoy di word nga panangitap, panangusar, wano panangi, aplikar tayo ti biyag tayo, day di ayat ni Apo Diyos, uray adda ti Diyos kada tayo, kala nakadagdag senlat ta ti panagbiag. Kas na DJ tao kakabsat nga gimatang ti chainsaw. Idi gimatang ti chainsaw kakabsat, nakakinina pa ipiman, di ginatang na nga chainsaw, agbalor sa 10,000. Kadi di pagkikir na kakabsat, di namot pinaandar di chainsaw, no di kat ingudgudagod namat di chainsaw. Di nagbaag kakabsat, gimatang ti chainsaw, ingudgudagod na di chainsaw. Kat kunana awamat, ibagada nga alistuka nga makakikir, makaputol, iti kayo, no chainsot usaram, narigrigat pa yung kikir. Kat, idi ko napan na inriri kakabsat, yan naggatangan, nagat ko na apa ibagam baro, nga dahi ti chainsaw, paalistunat pa nagkikir ko ti kayo,
Alis tupay ka, te kikir, ngam te chainsaw. Kagkuna di jagla ko, apay tata. Apay nga, ibagam nga, marigatan ka. Kasano ka tinamayam? Kating gudgudagod ko, abarok ko na. Kasla kikir tinamayak. Agad agkatawad yaglakon kakabsat ko na aping amin nga igudgudagod mo da chainsaw. Paandara matatatap no alisto ka nga makaputol. No da dumakas tayo nga Kristiyano datat problema tayo. Dati Diyos ka da tayo kakabsat. Ngam we are dealing with our problems in our own effort. Di tay ammo nga i-apply. Di ayat ti apo di biyag tayo. Kasla power tool deta ayat ti apo kakabsat. Ado ko mat magapuanan. Ado kumat mapagbalegya, alisto kumay ti panagbiag, nalaglagan kumat panagbiag. Ngami to nga, Kristiyano ka, Baptist ka, agbibiblia ka, dati Diyos king ka. Ngamapi kas na nakadagdag sen di panangdil mo ti biag. Kasi kasla kala jay tao nga mangigudgudagod ti chainsaw. Pandaram ngami nakakabsat. Itap mo, awatem, amirisem managem, ti kay papanan, ti ayat ti Diyos. Kat masursurum nga pagbiagan tapnon ti kasta. Agbaling ka nga natibger, nabalaygi, iti panangsangom dagiti amin nga karit iti panagbiag. Amen? Agkatawa kayo kakabsat, ngam kaslakas jay ti kayarigan day nga Kristiyano no daduma. Okay? Now, at dati talong nga klase ti Kristiyano kakabsat, 3 kinds of Christians. Okay? Kat may saka ka dagiti nga Kristiyano kasi deti may panggap, deti lesson ta ita nga we will overcome all things. Kaya't ko nga ikabil iso na iti kastoy nga saritaan. Pag sa saritaan tayo maipanggap iti duty. Okay? Number 1 kakabsat, nga klase ti Kristiyano is those who forget their duty. Those who forget their duty. Tika na son, deti forget kakabsat kat neglect. Handa nga ingkaskaso, handa nga sinangsango, handa nga in-prioritize. They forget their duty. They neglect their duty. Okay? At sabali nga in-prioritize di da nga inkaso, di da nga in-consider, dagito'y duty da nga kas maysa nga Kristiyano. Okay? Iso nga baybay anda kakabsat ti duty, panagigimong, panagserbi, panagbasat Biblia, panagtights, na dumapay kakabsat nga duty ti Kristiyano. What do these Christians do? They neglect it. They forget it. They set it aside. It's not in their budget. It's not in their schedule. It's not in their priorities. Okay? May ikadto nga klase ti Kristiyano is those who fail in their duty. Those who fail in their duty. No fail ko na tayo kakabsat, kala kita soldado nga mapan makigubat, no mission failure ko na, kahit nga sa uwan, napanda nakigubat, ngam handa nagbalegi, handa na ilipas. Okay? So ti mission failure ti Kristiyano ag-fail kat napintas pa ng rugina, ngam nagsarden. Hanain tuloy, hanain turpus, hanain lipas, ti panagserbi na iti apo. They jay iti makuna nga failure ti duty. May ikatlo mo da klase ni Kristiyano is those who are faithful in their duty. Those who are faithful in their duty. No, faithful ko na tayo kakabsat na pudno. Talaga nga inaramid na, inlipas na. Now, deti kararag ko itatay, I hope nga narik na ayo di jay kakabsat. Da tayo nga Kristiyano, may salat panagbiag tayo. We only have one life. Kat ti goal tayo ti panagbiag kakabsat, kat dayjay to no dumatag tayo ti imatang tiyapo, kunanan to kumagang ka, well done, thou good and faithful servant. Di talang kakabsat. Ti goal ti panagbiag, kat saan nga dete kinaadwan ti kinabaknang, wano kinalaingan, kinaadwan ti adal, napintas amin di kita kakabsat. Ngem ti kamayatan na, kat into no dumatag ka ti apo, kunan to ti apo king ka, well done. Thou good and faithful servant. Inaramid mo, inpatungpal mo, inaccomplish mo, iti pagayata. Nakita yung kabsat? So kadeta nga talo, ti saludsod ko king ka, sa dinno dita, iti mangibagbaga ti biyag mo. Sika ka DJ Kristiyano nga negligent iti duty. Sika ka DJ Kristiyano nga napintas pa ng rugim, ngam itan kakabsat, kat di ka mo nagserserbi ti apo, awanan serbim. Uno si kaka DJ Kristiyano nga faithful.
Now, ti goal tayo kakabsat, haan nga di forget fail, no di kat kaya tayo bali nga faithful. Now, agsublite ka dito topic tayo. As we faithfully fulfill our duties and responsibilities. Kapungarod kakabsat ta, kaya tayo nga ipatungpal, nga napudno dagiti obligasyon tayo itiapo, we will face overwhelming troubles and difficulties. Isu nga, no apeng ag-fail ti adwa Kristiyano, handa maituloy kakabsat, gaputa ko na dagat, nagrigat mo ti agbali na Kristiyano. Adumot ti parikot, adot problema. No kaano nga siya kat nagbautisar, imadumot ti problema ti panagbiag ko. So digiti nga problema kakabsat, isut mang defeat kadakwada, ket handan nga maipatuloy nga mga ramid DJ duty da nga kas anak iti Apo. Di dan makigimong. Okay? DJ mo't may isa kakabsat, forget their duty, negligent. Adu nga min, dagiti sulisog ti panagbiag, okay, lover of pleasure more than lover of God. Ket gapu iti data kakabsat, maalilaw da, masulisog tirik na, dagat ko na daon. Naragragsak tinayin lubungan na panagbiag. Padasak man di kas toy, padasak man di kas dyan. Tunukwan kakabsat, masaytrak da, mayadayuda, aglamiis da, di mo makita, uri an niniwan da ti kapilya, di mo pa'y madamag tinagandan kakabsat. Awang pakadamdamaga mon. Apay, because nasulisog da ti lubong. Di kita idimot da duma, gaput parikod problema, han na makigimgimongan awanan kakabsat. So, datay nga Kristiyano, masapol nga mo-overcome tayo amin dito eh. While we wait and wait for His coming, we will suffer a lot of afflictions. We will be persecuted, forsaken, or mocked by those who do not agree with our convictions. But praise God, none of this can separate us from the love of God. Bayan nyo, di kita hanga iso, dapat ti mga pektar king ka. Hana dapat iso iti rason nga agsarden ka, agquit ka, madiscourage ka, agbaaw iti panagserbim ti Apo. No diket, kitaan tayo ita, ti ayat ti Apo, that nothing can separate us from the love of God. Through Him, we are more than conquerors. Basahan tayo ti Romans chapter 8. Okay? At nagmayat deti kakabsat. No Kristiyano ka kat maawatam detoy. Apo, kasla ka na ti agila kakabsat, nga uray na pigsa ti angin, gustom din na pigsat angin, kasi isot mangitayab king kay tinangat nga nga pedestal. Romans chapter 8 verse 35, basag ti Ilocano ko na, siya sino ti mangisinan to kadatayo ti ayat ni Kristo, tintuladingit, wenno rigat, wenno panakaidadanes, wenno bisin, wenno kilalamo-lamo, wenno peggad, wenno kampilan, kinanyot kahit nga sa undeta kakabsan. Ti problema ti nga minudaduma, humanly speaking, ti pananginterpret tayo ti ayat ni Apo Diyos, ket no naimbag dagiti pasamak ti panagbiag. Di ba? No napintas na sweldom ko naman ket, nakaimbag ti Apo, thank you Lord for your love. Di ba? No nasalunat ka ko naman ket, Apo, thank you Lord for your love. Kasunod no, sakit kan, kahit nangasawon, hanakay ayatan ti apon. Nung naikat katratrabaho, kahit nasawon, hanakay ayatan ti apon. So, humanly speaking, di tayo kayat iti marigatan, masaktan, agrigat, uno, baawan ng trabaho, di tayo kayat day jay. Iso nga, no umay, di kito nga pasamak iti panagbiag kas bilang, katkas lang panagrik na tayo, di na tayon ay ayatan ni Apo Diyos. Di jay ti problema tayo, ngam kuna na ti Biblia, none of this can separate us from the love of God. Okay? No di kat babaan ti ayat ti Apo kakabsat, mapagbaligyan tayo, dagitoy nga pasamak ti panagbiag. 36, kasada na isurat, gapuken ka, mapapatay kami iti agmalmalem. May bilang kami akas kadagiti karnero, may paay ti paguragaan. Saan ko na? Nay! No diket, kadagitoy amin abanbanag, agbalegi tayo pa'y anaan-anay, gapu iti dayjay nagayat kada tayo. So, ipagpakita ti Apo dito kakabsat, kas panang fulfill tayo ti duty tayo, aduman dagiti sangwen tayo nga banbanag iti panagbiag,
Ngem ko na dito, we are more than conquerors through Him that love us. Babaen ken kuana nga mangay ayat kada tayo, mapagbalegyan tayo amin dagitoy nga banbanag. Amen ba? Kaya sumot lang nga mapagbalegyan kakabsat, dagiti sangsangunyo di pa nagbiag. Yeah. There are times kakabsat nga, kung kunam ti bagim ka tapo, alan na kun. Sino ka dagiti nang ibagat kastan? Alan na kunapo kung kunam. Uno kunam kat, apo, umay ka din. Na nakarigrigat iti pa nagbiag. Nakarigrigat ti Amerika, nakarigrigat iti Hawaii. Katkas Kristiyano, marigatan na ka po, ngamaang kakabsat. Ti ayat, ti apo, nga mga ayat king kababaen ken kwa na mapagbaligyan tayo. Now, kas pa nang basbasa kakabsat ka deto'y passage iti Romans chapter 8, na-observe ko nga dati upat nga saludsod. There are 4 powerful questions. Digito nga questions kakabsat, rhetorical question. Daka mo nung na-encounter yun dito nga word. Sino katakiti na ka-encounter? Hindi na balikas nga rhetorical question. Okay. No rhetorical question, kaya't na nga sawan, saludsod isuna. Tingnan nyo saludsod isuna, ngahan nga birbirok ti answer kasi obvious jay sungbat. Nawatan nyo? Ngem no apay nga agsaludsod, idinto nga obvious jay sungbat na, haan nga tapno agbirok ti sungbat, no di ka tapnon adda punto nga kayat na nga ibaga. Okay? That is a rhetorical question. A question asked in order to produce or to make a point or statement. Okay? Tatagagabsat, for example, dito kitan tayo, digiti upat nga rhetorical question. Number 1, nasaludsod dito Romans chapter 8, kunana, basahin nyo amin, everybody read, if God be for us, who can be against us? Di ba? Very obvious ti sungbat, no ti apo addaken ka, siya sinuntot mabali na bumusor king ka. Anat sungbat? Awan, di ba? So amutay mutin, nga awan nga talaga, iti mabali nagbalegi, no ti apo, dagada tayo. Ngem api nga sinaludsod na. Why? Tapnon ti kasta, sika nga Kristiyano, nga maupupay, agdandanag, agkapkapoy, sinaludsod na deta, tapno agpanunot ka. Nawatan nyo kakabsat? Kalati arig na apay madanagan ka barok, adak lang arud dito Apay, anat pa nagkunam, kanyak. Di ba? So sinaludsod na di jay, haan nga detay, gaputa kayat na nga birok ti sungbat, ngum tapnon, agpanunot ka nga, nagpaiso kaya, madandanagan nak, agkapoy ti panunot ko, mapulkukan nak, permi nga aglusdo itirik nak, samantalang kunana ti Biblia, daniya po Diyos kanya, kat siya sinuntot mabali na bumusor. So, data kakabsat ti ka na sa rhetorical question. May kadwa nga saludsod, He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Amo kaya nang asawan? Nuhan na impaidam ti anak na, ipaidam ng tungata, dagiti pagimbagam, dagiti na imbag nga banag paragan ka. Anat sungbat na? Saan? Apay? Kasi no naitid na ti anak na, anantot mabalin na nga ipaidam, king kagat na itid na di kadakkilanan kakabsat. Adanto mabalin na nga ipaidam king ka, nga pagimbagam, awan. Nga maapi nga sinaludsod na, tapno agpanunot ka. Nga kunam, nagbabasit lang. Amo yo, digiti problema tayo, babasit lang nga banag deta, kumpara DJ sinetel ni Apo Jesus, nga problema di krus ti Kalbaryo. So, tapno as a Christian, agpanunot ka nga, hamo kung kuna nga, nagdakkel ti problema, dakdakkel di sinulbar ni Kristo di krus. Nagdakkel ti utang ko. Dakdakkel jay binayadan ni Apo Jesus jay krus. Sino kadakit da utang nakakabsat? Dakdakkel jay binayadan ni Apo Jesus jay krus. Hello? Nakabutbuteng deti sangsangwag. Kakabsat, dakdakkel jay nakabutbuteng nga sinango ni Apo Jesus ijay krus. Kat no ti Diyos Ama, inted na ti anak na, nga nangaramid iti dayjay nga banag, basit lang nga ba nagtiapo deta ibagbagam nga dakkel problema. So these are rhetorical questions tapnon as a Christian
Agpanunot ka nga hamo pagbalinan nga nakadagdagsen ti biyag mo. Datay mo't lang ti mangibagbaga nga nadagsen ti biyag tayo. Hanga nadagsen kakabsat. Datay lat makakita nga nadagsen. Datay lat mang pampanunot nga nadagsen. Ngam hanga nadagsen ta problema, hanga nadagsen ta utang mo, hanga nadagsen ta parikot mo kakabsat, nadagdagsen de sinulbar ni Kristo jay krus. So as a Christian, no maawatam day ta nga banag kakabsat, kat mabaliwan day di pa nagpanunag paiso aya. Di ka nagbalin ka nga overcomer. Oh, mapagbaligyan dagiti yamin nga dadagsen parikot mo ti panagbiag because at dati Diyos nga mangay ayat king ka. Naawatan nyo kakabsat. Amen ba? Oh. Ito reject siguro ibinsa-binsa dito, hindi dyan sa ludsod, no naawatan nyo tot na di dyan kakabsat, umdasan eh. Di ba? Agawid ka ita, kat ko na abo, naipaay mo kanyak ti anak mo, nga nangisalakan kanyak, basit la dito daw-dawata kapo kang ka. May katlo kakabsat nga sa ludsod, rhetorical question. Who shall lay anything to the charge of God's elect? Tingnan na nga sa undeta, adda ka di pa'y mabalin, nga mangsingirking ka, kat nabayadanan. Amuyo ti may isang problema ti tao kakabsat, itagtagdan na, itipan na kaisalakan na. Babaan ka no ti panagaramid na't naimbag, bayadan na ti panakaisalakan na. Panagrelihiyon, panagtungpal ti bilin, wano panagtungpal ka dagiti sakramento't katoliko. So ti tao, pagarup na, nga babaan ka dagiti nga bambanag, kat mabayadan dagiti amin na bason na. Nakakatawa kakabsat, amoy no apay, kasano nga bayadam ti banag nga nabayadanan? Hello? Nakapuot ka ba yung kakabsat? May kagbayad. Nabayadanan. Ha? Bayadak. Nabayadan nga rodon, sir. Ha? Bayadak. Kastat tao kakabsat. Binayadan lang nga rodon ni Apo Jesus J. Cruz. Bayadan na ka no. Besides, no kayat mo nga bayadan kakabsat, data basol mo, hanga na yung bag nga aramid, ti pagbayad mo. Kayat mo nga bayadan, ti bayad ti basol, impyerno. Inka di impyerno kahit mo pa impyerno, saan? Di magam kahit ti agbayad. Awatom latan dyan nagbayad. Oh, nakita yung kakabsat, kastat kalawag ti ibanghelyo. So ako na nagtoy, adda ka di pa'y mabalin nga mang charge king ka, mang bayad kat nabayadan lang arudan. Eket doble-doble ta pa nagbayadan, mabalin pa yung aruta kastamot kakabsat. Hello? Oh, number 4, who shall separate us from the love of Christ? Adda ka di makaisina kada tayo ti ayat ti Apo. So nakita yung ita, digito'y nga upat nga sa ludsod kakabsat, powerful digita no amirism. Ipagpakita na ditati kinasyasin no ni Apo Diyos kada tayo, kansyasin no tayo mat kenkwana, nga gapoy ti dayta nga relasyon tayo ti Diyos kakabsat, we are more than conquerors. Isong hamoy bagbaga nga hapon, nagdakkel ti problema hapon, nakabutbutong, ano kasanunton? Ingkag subli di relasyon mo ka na po Diyos, amirism di giting upat, kat kita ang kakabsat, no kasano nga kala di chenso, paandaram detoy, tapnon iti kasta, nalakam, nga mapagbaligyan, di gitoy nga dadagsen mo ti panagbiag. Agbalin nga nalagaan ti panagbiag mo. Amen? Gaputa mapaandar mo, di giting upat nga saludsod, iti panunod ka ni ti pusom. So nga ibagayo ta kaabayo, pagandaram ngamin ta panunot mo, kadi kita nga saludsod, brad ko nam. Pagandaram ta panunot mo, hang mo nga igudgudagod ta chenso, paandaram, tapno hanga nadagsan di pa nagkikir mo. Amen? Oh, baka no agawid kayo, detan to la chensot matandaanan nyo kakabsat, nalipatan nyo to, di preaching ko. Sana bale, malagip yung di chenso, basta may relate yung ka di preaching ko. Amen? Okay. Now, tilang i-discuss ko kada kaita nga malim kakabsat nga ro, deti number 1, makitak deti oras kat alisto. Number 1 nga sa ludsod, if God be for us, who can be against us? Inak mala, i-explain sang kabasit, kasanot extent na deta, pastor. Anyat kay papanan na deta, di pa nagbiag ko. Well, kunana, no ti Apo para kada tayo, siya sinuntot mabali na bumusor kada tayo. At na di kanayon, nga ibagbaga ni Pastor John kakabsat, nga kunana, 1 plus God equals majority.
No majority kunam kaadwan. Now, dito tatakakabsat umasidig ti eleksyon. No may sat nang ibutos king ka nga para presidente, akat hangkag balin na presidente, awantot power mo, awantot turay mo, hangkan to agbalin nga presidente, at may sat nang ibutos king ka. Masapol nga tinang ibutos king ka, majority. You are ahead compared to the rest of all the candidates running for the office of the president. So, kaspagarigan ko ni Tito Moises, ni Bongbong Marcos, Tito Moises, talaga nga naka-red ni Tito Moises, ha? Talaga nga bongbong na bongbong. Okay? Kat ni Bongbong Marcos kakabsat, kat rating na ita, kat na bumababa ta 60%. Kat di sumarsaruno keng kuanan, kat sanang umatot 20%. Di kat talaga nga nakaiayas kakabsat, ha? Nakatartaray nga talaga dito kumpanya ni Bongbong Marcos, kat hana madudo kakabsat nga no kastoy lata, agad talaga nga agsublimanan ti Marcos yan ti Malacanang tayo. Why? Because of the majority. The majority likes him. The majority loves him. The majority promotes him. Di kat no majority nagandar kakabsat, madaan ti turay ni Bongbong Marcos. Madaan ti panakabalin ni Bongbong Marcos. Kat no iso tagbalin na presidente, akat barbarang kakabsat, i-priority nantot Ilocos Norte. Amen. Papintasan na ta airport tayo, sumanglad to dita kakabsat, yan ta airport ti barko. Amen. Nakapuot ka pa ti airport nga barko sumangladan kakabsat. Okay? So, madan ti turay, bilag kan pan nakabalin because of the majority. Amoy ti problema tayo na daduma kakabsat. Sapsapulan tayo ti bilag tayo, sapsapulan tayo, iti pigsa tayo, ngaggapo iti nainlubungan. Awa nakakabsat, nakahapoy ka, nadagsan ti biyag mo, no kasta iti panunot mo kakabsat, because ti dapat nga pangsarakam ti bilag mo, ni Apo Diyos, ni Apo Diyos, He is majority. He is enough to make you strong. Without Him, I can do nothing. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. No daduma, ti problema tayo, kat di tay kayat nga rejectar na tayo ti tao. Di ba? Iso nga hantay makapagtakder nga para ti Apo. Hantay nga makapag-faithful. Because pampanunutan tayo, anandot makunada. Kasanunod didakton kayat. Iso nga ti sapsapulan tayo, acceptance, amom kakabsat. Han na napintas data nga mindset nga sapsapulom ti acceptance ti tao, because ti tao kakabsat, mabaling nga kayatan na kaita, ngumdumtang ti time, agbalo ti sitwasyon, di nakanton kayat, nakadagdag santo tarik namon. Hello? No kayat da kayat tagat, nakamamayat tarik nam, takayatan daga. Kato nagbalo sitwasyon, at danto sa bali nga mas kayat dangam sikan, insukat dagan kakabsat, gaputa da nagugwapong sikan, nalalay ngam sikan. Madinto terik namon because the feeling mo, you are rejected, you are despised. Anong tot ko namon? Nyamot ti pa nagbiag. Apay kakabsat, wana ta binirok mo ti acceptance mo ti tao. Saan mo nga birukan ti acceptance ti tao? Ni Apo Diyos ti pang birukam. Takuna na ti Biblia, nalawag di Ephesians chapter 2, we are accepted in the beloved. Idi inawat mo ni Apo Jesus, inaccept na kan ni Apo Diyos. They die ti acceptance nga kasapulan tayo. Because ni Apo Diyos, umdasan iti biyag mo. Uray pa'y sino nga taot mang rejectin ka, uray pa'y sino nga kabagyam, sino nga gagayam mo, kat pagtalawan na ka, kunana pa'y ti Biblia, if my father and mother will forsake me, the Lord will lift me up. Umanay ni Apo Diyos kakabsat. Isu nga dayta ti imulam ti biyag mo nga Kristiyano. Hanggang ti taot patpatamo kong kuna nga, baka mapukawan na. Anantot ko na ni boss ko no ibagag kingkwa na detoy. Anantot ko na digiti gagayem ko no ibagag kadakwada di kastoy. Dayjay, nalaing ka nga mamadayaw ti tao, men pleaser ka kakabsat. Iso nga nakadagdag san tabiyag mo. Because ti tao, hamo ma-please, adantulat ta masarita na. Ngayon, imbes nga ti pagbutngam ti tao, dapat niya po Diyos ti pagbutngam. Tingnan nyo dating statement. The biggest fear is not when the world is against you. Hamo pagbutngan, hamo nga panunutan, hamo nga parikutan, no ti lubong kakabsat kat against king ka. Ti dapat nga pagpanunutam no ni Apo Diyos ti against king ka.
Agasam deta. Iso nga tatagakabsat, deti kat, kunana ta Matthew chapter 10 verse 28, kitan tayo. And fear not them which kill the body. Amo nga pagbutnam di gidjay nga kabailan na nga patayon tabagim, but are not able to kill the soul. But rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Tahaula deta kakabsat. Apay nga pagbutnam ti tao. So nga datay kat mabuteng ti nga mangibagat kinapudno, mabuteng tayo nga mga ramid iti pagayatan ti Apo, kasi pampanunutan tayo di kabagyan tayo, gagayim tayo, di trabaho tayo, kakabsat, no ti Apo at datibiyang mo awan ti dapat a pagbutngam. So nga dati ti question ni data kakabsat, what if? Kita nyo if God is against you, what then? Kasi, pampanunutam kat, no against ti tao kanyak, no hanak kayat ti tao, awano na. Bayam deta kakabsat, ti talaga nga awanan, kat no ti Apo, ti against king ka. Because it does not matter who is for you, if God is against you. Ure pa sino nga taot kumampiking ka, no ti Apo, bubungsur king ka kakabsat, awan serbina deta. So nga try to think of this for a moment. Hanga dito, pagpanunutan kay ti negatibo kakabsat ngem, panunutan nyo dito, itap no ma-appreciate you, they point nga, unag paiso aya. Uray pa sino nga tao ti against kanyak, basta ti Apo para kanyak, kasi uray mo sino nga tao iti para kanyak, no against ti Apo, dito ubrak, ay katawan serbina, dito biyag ko. How will you face that if God is against you? Di mo kaya't timatayan na kakabsat at impyerno at papanam. God is against you. Tala mangigaw-gawid, patay ti ubramo, patay, di ka pala umahay. Tama pa nag-impyerno because God is against me. How will you face troubles if God is against you? How will you have peace if God is against you? But praise God, kinanyot ko na ti Biblia, is God against you? No, God is for you. Ti Apo para kang ka. So kung na ti Hebrews chapter 13 verse 6, anak ko na jay, so that we may boldly say, the Lord is my helper. Napinta sa makatulong ti tao kakabsat, ngam ko na ti Biblia, vain is the confidence of men. Some trust in chariots, some in horses, but we trust in the living God. Ti Apo ti number 1 na makatulong kada tayo. So hamo kabutang ti tao, ibagam lat tatagin na pudno. Agtakder ka nga kas Kristiyano. Pagbiagam ta pamatim kakabsat. Ket no kuna ti tao, awan na, no kuna daging ka, no kuma estudyante kagat awan na, ibagsak ko ta gradom ko na ta mestram. Agat ibagsak mo na ta amam, adamot ti Diyos at tumulong kanyak. The Lord is my helper. I will not fear what men shall do unto me. So nga, kita nyo, adot Kristiyano kakabsat nga dete, hana makapag-grow. Awanan kakabsat because they cannot overcome the rejection, opposition, anda kaya nga overcome, hindi gito iti panagbiagda. Ngamanak ko na ti Apo, if God is for us, who can be against us? Psalms chapter 27 verse 1. Psalms chapter 27 verse 1. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Nagmayat deta nga kariti Apo kakabsan. As I close, amoyo ti may sapay nga problema tayo no daduma. Kuna tayo, dinaksamo tayo ayatan ti Apo ta nagadot problema. Di ba? Idi last year kakabsat kat na COVID kami. Eket, kuna tayo siguro kat dinsamo tayo ayatan ti Apo ni Pastor. Apin na isot na COVID. Di ba? Kasi ti amutay lang amin di ayat ti Apo kat no nasayaat ti paspasamak, naimbag ti kondisyon, mayat ti sweldo, mayat ti salon at Apo, agyaman ak ti Apo, pero may panangay ayat na kanyak. Dahil mo sa unog, sakit ka, di na kay ayat ti Apon. Kat at times kakabsat, listen, ipalubos ti Apo, di gito nga dumteng ti panagbiag mo. You know? Hangagaputahan na kay ayatan. Ngan tapnon ijay kakabsat nga ipakita na nga babaan ti ayat na kakabsat, God can turn those circumstances for our own good. Tika na sa deta, God is for me. Kaya na sa He is for my own good. Kasla naganak deta kakabsat,
nga datayo para tayo ti pagimbagan digiti anak tayo. Kat uray bautan ta ida, binaot tayo saan nga gaputa kagurgura tay ida, ngam gaputa para tayo di pagimbagan day di anak. Di jemot ubing no daduma di na maawatan, agtalaw di balay, gaputa inungtan ni nanang na, uno binaot na, kat di na naawatan di ayat ni nanang na. So nga datayo kakabsat, uray pa'y saplitan na kabautan na katiapo, imbes nga tarayam ti apo, arakupom ti apo. Kasi di jay pinangbaot na kang ka, para kang ka, He is for you. Ti panangbaot ti apo king ka, He is not against you, He is for you. Oh, kita nyo? God is for your own good. God is for your welfare. You see that? Iso nga ti challenge idata, if God be for us, let us be for Him. No ti apo ket para kada tayo, dapat nga rudmot kakabsat, para tayo mot keng kuana. Oh, if He is for our own good, then we should follow Him. Nugayam ti apo ket para ti pagimbagam, He is for you. Okay? Surutam nga rot isuna, tauri sinot bumusor kakabsat, awang parikot mo, kasi ti apo nga sinurot mo, para isuna di pagimbagam. Let us follow the Lord. You see, choose you this day whom you will serve, kuna ni Joshua. If He is concerned of our needs and welfare, then we should concern ourselves with His work. You see, so when God allows our sufferings and pain, it does not mean that God is against us. Malagip ko day may isang agbaptize day Sanchez, day Sir William, kung na nangakas agbaptize ko nagsakit ti buksit na. Nagsakit ti buksit na kakabsat. Isang nga, hanggang natuloy nga nagbaptize. Kariti tawagan ni Pastor John kuna na, Pastor, dustusahan na kamsamot ng ti apo. Gaputa kastuyin, nagbaptize kam kuma, katagsakit mo ti buksit mo, kuna na. Kat kuna ni Pastor John, don't take that burden to yourself. At the purpose ti apo, deta, Manong William, kuna na. Iso nga no Kristiyano ka, maawatam dayti nga banag, awan iti problema pasamag ti biyag mo, ure pa'y sinno ti bumusor king ka, ure pa'y ni Satanas, kat atakarin na ka, gapot pa ng surot mo ti yapo kakabsad. Awan iti dapat pagdanagam, hangka dapat agkapoy, hangka dapat maupay, because if God is for you, no one can ultimately succeed. Even the circumstances and problems that God will allow to happen in your life, God will turn them for your own good. Kita nyo ni Joseph yan ta Bible. Inlako dagiti kakabsat na, impalubos iti apo nga napasama kakasta. And it was like a harm to him. It was a hurt for him. You know, nasaktan iso na kaday nga banag. Ngem gayam at the end, ada na imbag nga plano iti apo. Why? Because God loved Joseph and the family of Joseph. Inusar lang ti apo day nga sitwasyon. So if God is for us, who can be against us? Amen? Day tagakabsat, papigsaam ti puso, panunot mo, hamo igudgudagod ta chainsaw. Pagandaram day nga saludsod, yan ta panunot mo, kadagbalinto nga nalagan, ti panangsangom, dagiti ado nga parikot, iti panagbiag. All of God's people say, Amen and Amen.